Mwina kuimene koko. Koma ineyo nde nangona bengati kuti palibe chimene ndingayankhule. That's why nangozisiya. Palibe chimene nkanayankhula. Olopanopa ndilibe chojoti chogwirika chokuti anthu amafuna adzoti kuti katswiri ndi ndani. Ndikulandireni pano pa Samavita TV ndipo musiku la lero tikhala tikuunikira kwenikweni za chipongwe chimene chikuyenda pakati pa Patience Namadingo komanso Lulu. Mu nthawi imene Lulu anafunsidwa mafunso pa wireless ya Zodiac adayankhula kuti Namadingo ndi munthu opanda ulemu komatu sanayankhule direct. Izi zinali motere: anafunsidwa funso ndi host ndipo iyeyo poyankha anayankha motere. Pa industry pamakhala anthu ena amene tinapeza. We respect. Okay. Anthu ena sakutipeza. You know? So chimene chimangovuta ano panopa ndichongoti kaulemu kena kake. Okay. You know, ine sininganena kuti I'm better than Lucius Banda. Olo ntayimba gitara ndi mano. Sininganena kuti Lucius Banda Ndikape amene uchani. Dolo ndineyo. Sizingatheka. Fora anachola phanje iwo anachola kuti phanje. iwo aja. Nyimbo zimene timalemba zichi. Formula. Inaso tinateka. Aliyense akhonza kuzindikira bwino ndithu kuti Lulu ankatanthauza kuti kuli bwino kupereka ulemu kwa munthu wina aliyense, ndipo Namadingo mwa njira ina amene ndakukhala munthu amene angamathe kumapereka ulemu kwa Lulu. Izitu ngakhale sizili choncho potengera kuti Namadingo wakhala munthu amene wapikisana kwambiri mawu ndi Lulu kufikira pamene chaka chimatha ku BICC pamene onse wanali ndi performance. Mamedia ambiri olemba nkhani ochuluka adayamikira performance ya Lulu. Anthu ochuluka anavina performance ya Lulu kuyerekeza ndi Namadingo, ndipo Namadingo akuyimba anthu ena ankayitana dzina la Lulu kuti abwere azatenge show. Namadingo adali onyowa, sadayankhule ndi media ngati mene zidakhalira ndi Lulu. Izinthu zidachitika chomwechi, Namadingo adatulutsa nyimbo imene ankayankhula kuti anthu ochuluka akumvera nyimbo zake ndipo zikumakhala pa repeat. Ngakhale iyeyi nyimboyo adayinyadira kwambiri kuti anthu ochuluka amamvera nyimbo zake, komatu nyimboyi sikuti amvedwa ndi anthu ochuluka chifukwa tikatengera ma views yake poyerekeza ndi ma videos amene ankajambula ma mashup komanso nyimbo zake zoyambirira, noto zoyamba koma za mchaka cha 2021 komanso zina za mchaka cha 2020 zinkakhala ndi ma views ochuluka kwambiri poyerekeza ndi nyimbo imene wangotulutsa kumene. Mu nyimbo imeneyi Namadingo ankayankhula kuti iyeyo satha kudikhula, sangamatha kuvina kwasakwasa, samatha kuzithyola komano nyimbo zake chimene amatha iyeyo ndi kuimba nyimbo zabwino zoti mafans yake azika pa repeat. So kuvina ndi ngati chinthu chimene ndimakonda so kwambiri. So when I'm excited or when I'm happy, you know, I dance a lot. Zikalowa ndimavina. Ndikutengereni mbuyo pang'ono. Zitachitika za ku BICC na Madingo adakhala chete kwa kanthawi kufikira pamene Lulu analowa live pa Facebook nkuyamba kuyankhula zinthu zimene zinali kumtima kwake, ndipo pamene anthu ochuluka ankamufunsa ngati iyeyo angakwanise kupanga mashup ndi Namadingo, Lulu sanayankhe. Komatu kusayankha kwake sikunali kupusa kapena kuti chani. Ayi, Namadingo nthawi zonse panopa wagundika ndi kupereka nyimbo imene adatulutsa nyimbo ina yake amati dwa, imene amayankhula kuti ayi anakanidwa, anatunduzidwa, chanchani. Ndiye tikhoza kuyankhula kuti anakanidwa, anakwidwa, anapangidwa chanchani, anthu anamunyoza. Namadingo amene oyo. Komano izizi ngakhale kuti zinali motero sizidafokese mafans a Lulu komanso sizidamufokese Lulu kuti zinthu zatero, chifukwa chokuti anthu ambiri ankayankhula kuti Namadingo ndi dolo kunkhani yokhuza ndi za business. Lulu anabweza mu njira yakuti waitana producer kuchokera ku DR Congo, kumeneku
wapezako nyamata amene azichita produce nyimbo zake za Lulu. Anthu ochuluka mbuyo mwakhala kuyankhula kuti nyimbo za Lulu zimamveka zomwezo zofanana zomwezo, koma panopa Lulu wabwera ndi kayimbidwe kena kamene akhala kubwera ndi kayimbidwe kena, nyimbo zake sizimamveka zofanana, ndipo ndikukhulupirira kuti iyeye ndi international imene Namadingo amayinyadira ija, ndipo ndikukhulupirira kuti Lulu akhala posachedwapa akumvekanso international chifukwa chokuti mabiti amene azitulusidwa ndikukhulupirira kuti akhala mabiti amene samamveka ku Malawi kokha, samagwedeza ku Malawi kokha, koma azigwedeza internationally. Koma pa 19 January mchaka cha 2023 Lulu anafuna kubweza chipongwe chimene Namadingo anayankhula ku BICC poyankhula kuti waphunzira zambiri kwa Lulu koma osati kuzera kukhala naye pafupi. Ndipo pa page ya Lulu panaponyedwa chithunzi chimene chinkayankha zimene zija, chidalembedwa kuti ndaphunzira zambiri kuzera kwa Lulu koma osati mukhala naye pafupi, ndi kukhala naye pafupi kumene kumakambidwako. Izizi chithunzichi chili ndi mauthenga ochuluka kwambiri amene akususana ndi zimene Namadingo anayankhula. Apapa tikhoza kuyankhula mwathamo kuti Namadingo ananamiza mafanzi yake kuti sanakhalepo pafupi ndi Lulu, koma chonsecho Namadingo anakhalapo pafupi ndi Lulu, ndipo adaphunziraponso zinthu zingapo kuzera kwa Lulu, koma Lulu munthawi imeneja sadafune kumususa, anamulola kuti awine mwakanthawi kochepa, akuziwa kuti kusogoloko azabwera ndi kena kuti azamuphofomola nawo. Anthu ochuluka akuti adamuyimbira Lulu kumuwuza kuti achite reconsider, adelete post imene ili pa page yake, ndipo adachita delete. Anthu ambiri ayamikira chifukwa chochitidwa delete kwa post imene zaonesa kuti Namadingo ndi munthu amene amangolubwalubwa, koma nthawi zambiri amazichita yekha amene contradict. Sindili pano kunyoza Namadingo kapena kuchemerera Lulu, koma ndili pano kuyankhula chilungamo. Inuyo nokha mukhoza kuona kuti dolo ndani pakati pa Lulu ndi Patience Namadingo. Nokha mukhoza kujaja kuti kodi Lulu ndani, dolo ndani. Kodi mukuganiza ngati zimene zachitika pa page ya Lulu zotenga chithunzi chimene anajambula ndi Namadingo kalekale Namadingo asanazukusule ndi kuchita post ndi zinthu zabwino? Ngati mukuti eya ndi zinthu zabwino, muchite like video. Komanso ngati mukuti ayi si zinthu zabwino, chitani like video. Tiyeni ngati muli ndi maganizo ena muchite comment muka comment section below. Tikhonza kuyankhula kuti munthu umatha kutamba koma limafika siku limene umatera. Zina langa ndi Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyana pa YouTube. Mutachita subscribe chikhonza kukhala chinthu cha mtengo wapatali. Please guys, onesani chikondi, ndithokozeni mwapaderadera pochita subscribe. Pali ma videos ena apa, achite ni consider. Zina langa Sam Mavita, kufikiranso siku lina.